Honorable EM tei MDC borok bo kok saka. Naidi omo social media o thangnai 15 tarik ni je hosmo bhujon no twiwi kok kalai tongmani. Ani prothom proshno wngkha, social media de jaga chini jatini dophani somosya somadhan khainani? Chini Tiprasa dopha ki buta buti ebong man obiman samni pokkhe like kwbang kha, samni pokkhe dislike kwbang klai kha. Ahai klai de chini dophani nitino, ritino chwng swnamnai. Mo belai kha dukhoni kok je proitek somoi chwng nukha, sudu mo hosmo bhujon no twiwi, chikonsa kuno ghotona no twiwi social media no chwng jaga swnambo, neta rokno, social activist rokno, singers, kwbangma dignitaries rokno behijjot khlaimani kaisa jaga chwng swnamkha. Tini oro ani kaisa swngmung tongo. Social media o jara trolling khainai takhukrok, you are also Tiprasa. Chwng jemon Tiprasa, chakhwi godok chao, norokbo chao, norokbo Tiprasa. Je naran, chini Tripura community ni je naran, mwchang Birendra Tripura no, personally I know him. Ang bo belai close khe bo bai kok sawai. Naran nije kuno press meet khlaiwi Komol Koloi chini borom gwnang EM no chajak ya khe kuno press meet dengkha ba tini jora. Ba bo publicly bini dissatisfaction no sada saka ba tini jora. Nothing. Ani thani le social media ba press briefing o chini Tripura hodani naran mwchang Birendra Tripura hai khe kuno bini bikhuk khlaimani ani thani toitho kwrwi. Jodi tongo hwnkhe ang nukya kho tabuk bai. First of all, social media o jara trolling khlainai borok sao, Muslim rok jebabe united wngkha, chwngbo united mangnai. Muslim ni naharmung bai Tiprasa dopha ni naharmung ek deba? Somoi kwrwi, jora kwrwi, aro ang khwnakha je chini kotogulo somosya tongo, chwng abo ma salai. Jora kwrwini kokno 18 tarikh o mention khaikha, 18 tarikh o salainai. Ang nije Animesh Debbarma moncho achugwi chini Tripura hodani naran mwchang Birendra Tripura no ang rutuk kha dino bo pha phai. Kintu bono ang miya nukliya hai. So ang chongkha osusto rok wngkha nai. Eibabe media o trolling khlaimani mul uddesho wngkha chwngno swkaknani naio bui. Buini uskani bai jara chwngno swkakna nainai rok, ang norokno koinai takhuk rok, Greater Tipraland jedino wngnai, nwngbo Greater Tipraland no tongnai hai. Ar abo jodi wngkhai, chwng 19 hodani andolon bai wngnai, abo chini success bai wngnai. Tini chwng Tipra Motha ADC haphango achukmani ulo chwngno onek borok thaching chini Honorable CM bo saka. Potrika o diner por din keba kahara, ha? Rang thumbo, chuak nwngo, moder achor, are ekta proman jodi twi phunuk ri mankhai, are ani nogo Animesh Debbarmani quarter o moder botol asor wngmani phunuk kha hai se YouTube. Ang challenge di sawa borok nai se. Ekta din jodi moder asor di borok kuno ghotona kari mankha, ang nije rajniti theke bidai nahari thangnai. Eto faltu kok rwui tamo nai ba asor. Mo wngkha wansa rokni naharmung. Chwng Tipra Motha oro achukmani pore joto recruitment wngkha, PTW phan wngthung, DRW phan wngthung, 100% Tiprasano chwng recruitment rwui tongo. Twma CM ni nok, Deputy CM ni nok, EM ni nok, everywhere chwng naio Tiprasani manthai, Tiprasano mannani wngthung. Norok naidi oro ADC o chakrini jodi hisab khai ni khai, chini manthai bui segwi oro chakri khlaima chwng nuk phaikha hai. Jar karone chwng siddhanto naharkha je kuno recruitment Tiprasani sarthe ma wngnai. Chwng jodi kuno sartho adai khaikha hwnkhe ektano sartho, Tiprasano chwng 100% roster rajyoni abono maneyai chwng Tiprasani bagwi 100% roster swnamwi chwng chakri. Abono chini chaya tongkhe tongmano. Kintu rang naharwi sabo tamo Tripura, tini phungo ang nukha, Khorang Tripura hwnwi ekta benami fake account khlaiwi, a borok sao je Animesh Debbarma 20 lokho taka rang naharwi agriculture doptoro duita chakri rikha. 20 lokho onek dure thak, 20 poisa naharwi jodi chakri rimani kuno ghotona tongkhai, let Mister Khorang Tripura can come and prove. Abo prove khainani bini daitto tongo hai se. The day he can prove, I'll take leave from politics hai se. Omo chwng sio, chwngno bokhorok tungriwi sak bai sak sondeho khlai rwnani. Chwng hai borok jodi achugwi thangkhai, phatarsa rokni bagwi kok sanai tei ke tonglak, a borok kaham sio. Tipra Motha naio Tiprasa thansa wngthung. Thansano jara kebengnairok tini potrikani bisingtwi chwng phiyoklak hai se, will not leave them. Joto mapha rokno chwng sao, jani jani bwsa bwtwi rokno bujokdi. Norok sio je social media o fake information rwui troll khlaiwi wansa journalist khoroksa Biplab Kumar Deb Tripurani mukhyamantri ni birudde khobor rwui koi mas jail khatokha norok khobor naharwi naidi. Kintu a legal line o chwng bo thangnai. Chini borom gwnang CM tinini ekta trolling ni bisoi twi bo nije jail khatogwi paikha. Social media o trolling khaimani ortho tamo? I'm sure bono to political reason o romjakha, wrong reason o, jar karone bekosur khalas wngkha bo hai. Kintu jodi kebo fake news no twi hai khlai chwngno defame khaina chesta khaikhai, chwng legally kintu phiyoklak, romjaknai, jail o bo chopjaknai, chwng yakarglak. Tipra Mothani naimani, chwng Tiprasa thansa wngthung naio, Tiprasa ni manthai Tiprasa manthung naio. Tamni chwng rang thumnai ba contractor ni thani? Bo contractor, chini borok contractor deng mankha bai thik moto, first class contractor kwrwi. Chwng tini Tiprasa no first class contractor wngdi, encouragement rwo. Phaidi, koti koti takani enlistment khaidi norok. Encourage rimano bondo khlainani bagwi tini sorojontro khlai potrika o hai khobor kha. Chwng sana muchungo Naran belai borom gwnang borok bo Tripura community ni bagwi chini 19 hodani joto borok bagwino proitek hoda okra chini bagwi belai borom gwnang borok borok. Chwng borokno khulumo, borok birudde kok sana chini kuno power bo kwrwi, odhikar bo kwrwi, somajno khibiwi rajniti wngmaya. Somajni bising se rajniti ma khai. Somajpoti rok chini onek kuchuk saka o borok tongo. Ang chini Naran nobo chini tini press media meet theke koinai je mo je trolling wng tongmani omono mwthaknani bagwi Naran bo kaisa ekta bhumika nahar tong ang onurodh khainai. Ebong je troll khai tongnai chini a takhuk, he is definitely one of our Tiprasas. Bobo omono withdraw khlai o trolling orono mwthaknani wngthung. Omswknai. Hambai. Sir, kaisa swngna mano. Sir, respected sir no nomo. Kaisa swngmung, miyani je program no regard twi Jamatia hodani kwnwi president no ba honorarium ni bagwi select khaijakha. But Khotrio somajni duijon president no select khaijakliya. Abono twi kiya clear khaidi sir. Number one wngkha ang ja simani Jamatia hoda to hoda okra chongma se dui part khai chini hastao hai khai chongjagwi. Kuno somoi borok khoroksa hoda okra ya. Every time it is two people. So, je riti tongma hai kheno maru. Ar Khotrio somajni byaparo to Khotrio somajni internal je bongni discussion, tabuk bo hai tongkho. Murasing ni bisingo internal discussion choli tongo. Once Khotrio somaj unitedly chwngno jokhon signal rwnai, chwng aphuru sorkari bhabe ghoshona khainai. Bono belai khe hambai. Jamatia je hoda khaphurni simi no boroni dui jona head tongo. Okra kwnwi tongo, Goria bo haino duita Goria tongo. Same bo hai khe no hoda okra bo kwnwi chongjago. Hingkhe dui jona no oro chwng borokni okra hisebe honorarium romani. Abo Jamatia hodani bisingo kuno kok banglaimani kwrwi. Borokno resolution submit khai rwo, omo hai khe borokno rodi hwnwi. Hingkhe Khotriyo somajni o khetre hinkhe bo hai khe kwnwi, kwnwi khe kwnwi chwng rwnai hai se. Khotriyo somaj bo chief kwnwi, chini no kwnwi rodi hinkhe chwng rwnai. Same Molsao bo nwng chini chief kwnwi si hinkhe chwng kwnwi kheno rwnai. Murasing o bo same, kintu borok sai tongo mane, Boro wngwi bo, Reang wngwi bo, borokni khetre bo khoroksa se rai hwnwi sao. Hinkhe rai khoroksa hinkhe khoroksano mane unanimously norok omo decision nawi rwphai tongo. Hambai sir, more one question. 15 tarikh o je Hosom Ojon wngmani dino, jonogon rok khorang khaimani obotwi se o je social media o aro bo ang naikha. Borok sao particular kuno political party ni borok no simi se aro nugo. Abo to somaj dophani kam se. Hingkhe ah jaga particular kuno political party ni borok bahai khe uposthit wngkha aita. Particular political ni borok thango aro. Identify khai di sir. Particular party ni to kebo thangya. Kaisa community ni borok bo thango. Chwng wngkha aroni o host khainai, conduct khainai, hinkhe chwng majak kha hai se. Na kebo party ni flag party ni kebo kwrwi aro. Hoito party bo BJP khaimamo, bo Tipra Motha khaimamo, bo alada bepar. Kintu bo to society ni member ble. Na chwng swngna muchungo jara twi proshno khainai. Borok khe adino nukha je kuno jara thangnai rok party ni flag carry khai thangkha. How they know that one particular party ni borok thangkha? Party ni flag riwi, slogan riwi jodi thangkha hinmano, yes, one party ni borok. Ba kuno ek party aro bwsawi bong party ni pokhe slogan da rwkha, boktobyo da rwkha. Nothing like that. So omo chwngno oroi poroi phwnangnai rokni kok se. Sir, ani swngmung to bongni according to. Correct. Hambai sir.